Welcome to Carbivian Vlogs YouTube channel donatum pini pia video since kewan mapulutang tenilidum Arunachal an mate tawangan itum kedam je panche sikponlo nelige chukhela pensida bukulian banglo neliha soda bangke vlog semar vidalo towara jagdinglen posi la posi direct neli bang bukulia pensi chengponlo la neli phige doke neli onglo mate nature posanlo alang li pensi nitum damra brapo la si nona bangke direct video send bangle lakpon pelo nang den te tum bokolia pe number 8 pen tok mokalom ni tum zerpo chetong lo katoka ve ni tum bang kedap kem bang trok ani tum dam lo nona bang tum zerpo chetong at z pen to war pen angana je ding ni tum 7-8 hours week that pe pen ni tum Arunachal na pot sei a waterfall alum so ni tum bol pon lo la pen lang pon lo pen angani ni tum wang pen pada ni tum temple famous place lo takta min adem lo Heglong lo ni tum sang lo ladak ni nang le tum le bang ta nang le tum summit heglong po no na bang ke lada bang ke tourist tum an kari parking adem lo lang along koprak ke wang tum tourist pedang da lo pot koprak ko mun dak break sam tum lo abang so temple ke ke ing tui pik ing long song op chong si ke lo jo lang tha to watch the cake pi don tum ke ko an ing hum tat si dak an ke wang chi char de amat si li le dai pa ya handy lasonya lo towards me achi chubat breaks big gari ke vekta ne ta very big an lo neli bang ke gari vek rong masi video bang recording of for with that video penang ni tum art that pen phi nang le tum pan big lang lo ang song si pen lo bang ke art head that se penang tum big lang lo tum jok lang tha ko an ni kelang apolon ke do hadak ta ki juya dem lo tum jok lang tha towar hari kelang medo ke hadi ni insam dop set tawangan dan jadi suason atau tikom an sami atau komhek hopan ke dorsu ini ni bakang ko dah hana don tum jo tam anili na baklang po pu pen itu mang po mati di jualan lo pelo ke gorkha di dan velo atau komuchat pu bang ke jo kedam nasi kado itu sami dake bang ban lo dor ko muchat ke pu sami dor soda kupon na dor soda kola dung hatta me dor soda along preg na 250 da bang ke 200 velo nasi along preg la an ke kom bang ke avelo la pan an tun sami chumi pik special lo athang dop pegan ala danatum ang tumbang te theglong po acha don tum chotang et jun tang et pen no bang ke ni tum dirang anang palelo karning sam pen jong ni tum Arunachal tawangan bang ke ni tum palen edalo no bang ke ni tum dirangan cholo la si pening ve ke ni tum tak dirang long si sang popolo la se ladak towar adung het ajong long adem long homestay long bon lonjo lang tha contact number ai hui tam dak dolo la bang so contact number si kolo palang te ne tum rent pe ne hui sam long bon po la se ni tum tam pening ve ke doji ke la dak si tum po pini a vlogs a sina manke la dang sini tum pejut chot podona tum acha don tum nana banke hajolo ke sang popolo ke sang je phane tum dinner ke choson chordar pen ne tum phanang thonlo delivery at pen ne tum bang non chopo cho delo thank ke sang po acha next pen ap che tong thlo nang de ha